Bienvenue sur le podcast Les Contes de l'Être. Je suis Alfred Perrin, formateur en relations humaines, facilitateur au changement et à la découverte du soi et conférencier. Et si les histoires étaient la clé de notre transformation ? Dans Les Contes de l'Être, je t'invite à un moment suspendu, entre imagination et introspection. Chaque épisode est une métaphore, un conte, un récit symbolique, né pour questionner, apaiser ou inspirer. À travers ces contes, je parle à ton inconscient. Ils s'approchent, frappent à ta porte, attendent que tu les invites. Ils ne viennent pas pour expliquer, mais pour éveiller. Des contes qui parlent à l'âme, des mots qui murmurent à l'intérieur. Que tu sois en quête de sens, en chemin vers toi-même, les contes de l'être t'offrent une pause douce et profonde. Alors si tu veux, ferme les yeux ou ouvre les grands. Bienvenue dans ce 4e épisode des Contes de l'Être. Je voulais aborder le thème du deuil, celui que l'on fait plus souvent qu'on ne le croit, le deuil d'un projet, d'une maison, d'un travail et bien sûr d'un être cher. Il était une fois un jardinier qui vivait dans un jardin luxuriant où chaque arbre, chaque fleur, chaque brin d'herbe semblait chanter sous le soleil. Au centre de ce jardin trônait un arbre magnifique, aux branches épaisses et aux feuilles d'un vert éclatant qui semblait toucher le ciel. Cet arbre, c'était son amour, sa joie, son refuge. Le jardinier passait ses journées à en prendre soin, à tailler ses branches avec délicatesse, à arroser ses racines avec patience. L'arbre, en retour, lui offrait son ombre apaisante et des fruits sucrés qui nourrissaient son âme. Un matin d'automne, un vent glacial souffla sur le jardin. Les feuilles de l'arbre frémirent. Puis, une à une, tombèrent. Le jardinier, alarmé, courut vers son arbre. Mais il était trop tard. Les racines s'étaient desséchées, le tronc s'était figé, et l'arbre, autrefois si vivant, s'était éteint. Le jardin devint silencieux. Les oiseaux cessèrent de chanter, les fleurs se fanèrent, et le soleil lui-même semblait voilé par un nuage éternel. Le jardinier s'assit au pied de l'arbre mort, le cœur lourd comme une pierre. Il pleura, et ses larmes arrosèrent la terre aride. Il essaya de planter de nouvelles graines, mais elles refusaient de germer. Il tenta de faire pousser d'autres arbres, mais aucun ne pouvait remplacer celui qu'il avait perdu. Le jardin, jadis vibrant, était devenu une étendue de solitude, un miroir de son chagrin. Les saisons passèrent. Le jardinier épuisé cessa de lutter contre le vide. Il s'allongea sous l'arbre mort et ferma les yeux, laissant le temps l'envelopper comme une couverture. Mais un jour, alors que l'hiver touchait à sa fin, il remarqua une petite pousse verte, fragile, qui perçait la terre juste à côté de l'arbre. Elle était si discrète qu'il aurait pu la manquer. Intrigué, il s'agenouilla et l'observa. Cette pousse n'était pas l'arbre qu'il avait perdu, mais elle portait en elle une promesse, une lueur d'espoir. Il commença à s'en occuper doucement, sans attendre qu'elle devienne l'arbre d'autrefois. Il apprit à aimer sa fragilité, ses différences. Peu à peu, d'autres pousses apparurent. Le jardinier comprit alors que son jardin ne serait plus jamais le même, mais qu'il pouvait encore fleurir, à sa manière. L'arbre mort restait là, dressé comme un souvenir, mais autour de lui la vie reprenait, timide, différente, mais bien réelle. Le jardinier n'oublia jamais son arbre. Parfois, il s'asseyait encore à son pied, caressant son écorce rugueuse, et il souriait, car il savait que l'amour qu'il lui avait porté vivait encore, dans chaque nouvelle feuille, dans chaque nouvelle fleur. Le jardin silencieux n'était plus muet. Il murmurait une nouvelle chanson, celle d'un deuil transformé en renouveau. N'hésitez pas à laisser vos commentaires et rendez-vous dans 15 jours pour une nouvelle histoire.